Lelangi Eleto Efa Anoa Petinga Manaya Lelangi Heletoyai Onifa Tofa Fa'alongo Ileai Manaya Oletua Naia Faya Mapulea Vai mai ona vai ma nanaya ona la savalia yepe oni auro manaya How sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears.
lo fai una o fangalo in a low lo fa silly silly ese tiny o che fangalo ina fa manu yanga wa e saunia fa fetai low lo fa e we in a fine time o we lone o now o yesu o che sai o same fa amwa lalo si o lima iate oi yesu e fa fetai I low alofa in there uma e faria na o lo fa boy boy yesu e fa fetai Nella fa ua e fa nia I lunga o le sa tau ina ia fa mana lawina O a uanga sala O ai au se te ngata fa tau fa Ua e mana tu mai ai alo fa tu noa Wa e foa I mai E ui ina mai na tau Uma o inoa nei, ua nau o Yesu, ua nau Yesu, o te sawai. O sa nei, whakamau wana, Yesu, Yesu e whawhitai. Loa lofa, I mea uma e whaia, na o oi lofa.
Oh
lamo nusful malefitu, o le foi upu mua, ma le foi upu e sifuru malefa. Psalms 27, verse 1 and verse 14 says, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say on the Lord. Wait, I say on the Lord. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? Atua ala umala malama, mala ufa ala tanga. Oh, you te fefe iai. Atua ala ala malasi. Ila ualanga, oi ate fefenia. Fa'atali mone atua, ia fa'amalosi, e fa'amalosi loanganga. Fa'atali mole atua, fa'atali